дозволь нам грешным, доверчив спаси, прими наши просьбы милостивя, за нас молися, Витай, Мария. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. И с духом твоим. Хвалите Бога нашего, все слуги Егония, и те, кто боится Его, малые и великие, бо пришло славление моцы панования Бога нашего и улада помазанца Егоного. Аллилуйя. Святая Мша за заступництва святого Михаила Архангела спроводится у всех интенций, які прочитані, так само просим об врятуванні світу, о небезпечной хворобы, в интенции всех хворых, а так само о власти благословленного дождю на землю, как не было голоду и суши. Перепросим за наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую охрану. Spowiadajmy Bogu Всемогутному, и вам, браты и сестры, что зграшениями, думкою слова, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай измилуется над нами Бог Всемогутный и отпустивший нам грехи доведи нас до життя вечного. Ане, смилуйся над нами. Ане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты праз мертвых повстания Христа отрадил нас до життя вечного. Дай нам, просим Тебе, моцную веру и певную надею, как мы не сомневались в исполнении Твоих обетований. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живее и владарец едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Аминь. Читання книги «Діял апостолів». У ті дні прийшли у Лістру, Юдею, Антиохию и Иконии, и, подбухторивши народ, укаменовали Павла и выдернули его за город, думаючи, что он помер. Але, когда обступили его лучшие, и он устал и вошел в город, и на другий день пошел с Варнавом в Дербе. У тем городе обвещали Евангелие и придбали шмат учнів. Після вернулись у Лістру, Іконію і Антиохію, умацовуючи душі учнів і заохочуючи їх тривати вірою. Бо нам треба пройти про многі терпіння, як увести у Божє владарство, рукопоклавши їм у кожному костьолі презбітером, у молитві і пості доручили їх Пану, у якого повірили. Пройшовши проспісідію, прибыли у Памфилию и, обвестивши слово Перге, сошли в Аталию. Оттуда отплыли в Антиохию, где были доручены ласцы Божией на справу, якую виконали. Коли пришли туди и собрали костел, рассказали, як шмат Бог учинил с ними, и як он отчинил брамы веры язычникам, и долгий час заставались они разом с учными.
Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Сябры Твои, Пане, обвестят Твою славу. Сябры Твои, Пане, обвестят Твою славу. Нехай славят Тебе, Пане, все Твои створения, и все святые Твои Тебе благословляют. Нехай оповедают про славу Твоего владарства и могутность Твою обвещают. Сябры Твои, Пане, обвестят Твою славу. Нехай сыны человечьи доведаются про Твою могутность и про величь славы Твоего владарства. Владарство Твое, владарство всех веков, и панование Твое с поколения в поколение. Сябры Твои, Пане, обвестят Твою славу. Хвалу Пана будут обвещать мои усты, и нехай благословляем всякое тело, яко святое имя на веки вечные. Сябры Твои, Пане, обвестят Твою славу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Христос повинен был терпеть и воскреснуть с мертвых, как возвестил свою славу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. Читание Святого Евангелия по Иоанна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Не так, як дає світ, я вам даю. Нехай не тревожится сердце ваше и не боится. Вы чули, что я сказал вам, одыходжу и приду до вас. Коли бы вы меня любили, то радовались, что я иду до Отца, бо Отец мой больше за меня. И теперь я сказал вам, перш чем это станется, как вы поверили, коли это отбудется. Уже недолго мне размовлять с вами, бо идти владар этого свету, и он ничего не має во мне, але как свет ведал, что я люблю Отца, и что чиню так, як наказал мне Отец». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Сьогодні, так глядячи на Слово Боже, найбільше звернуло мою увагу те слово, яке сказав святий Павел Апостол у своїй мові. Бо нам треба пройти через многие терпения, как увойти у Божие владарство. Все про якісь терпения Ісус Христос так само говорить, как не тревожились мы, и так весь день сюда застановляюся. Чому, як щось зробити треба добре,
Альбо для якогось добра дайсці, бо таксама жыццё вечнае неба, гэта таксама добро. Трэба столькі памучыцца. Бачыш якуісьці зло, якое робіцца, можа скажаш што, альбо нават упамінанне якое-небудзь скажаш, то адразу цябе яшчэ зробяць, можна так сказаць, дурным, альбо яшчэ гэтае добро, якое ты хочаш учыніць, яно не звернецца супраць цябе. Але таксама і святы Павел сёння паказаў, як нават прыйшлі юдэі, прыйшлі, падбухторылі народ, укамінавалі Павла, думаючы нават, што ён памёр. Таксама хацеў зрабіць добрую рэч, хацеў абвяшчаць Божае валадарства, чыніў тое, да чаго яго паклікаў Езус Хрыстос. Але і так гэтае добро, жыццё вечнае не падабалася ўсім. Але Езус Христос праз словы «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам» хоча нас папросту падтрымаць. Бо ён перадусім праз свой прыклад. Бо таксама хацеў добра для кожнага з нас і таксама перажыў вялікія цярпенні. Хоча даць нам вялікую надзею, каб мы папросту не паддаваліся, каб мы дзесьці ў нашых думках папросту не думалі і папросту не рабілі такое пастанаўленне, што больш гэтага не буду чыніць. Езус Христос, кажучы гэтыя словы, хоча у нашае сэрца ўвайсці, унесці гэты супакой, штосьці трывалае, што будзе нам дапамагаць. І трэба заўсёды памятаць, што з Езусам і ў імя Езуса маем чыніць гэтае добро, як бы цяжка не было, бо добро, яно вельмі важнае. І як Езус нам гэта паказаў, так хай кожны з нас сапраўды гэта чыніць. Праз Езуса Христа, які адорвае нас сваім спакоем, узнесем до Бога Отца наши супольные молитвы. Молимся за Христовый костел, как вел всех людей до едности, по правде и любови. Тебе просим, выслухай нас. Молимся за святаров, как их заклики и душпасторские инициативы принесли добрым и щедрым плен. Тебе просим, Выслухай нас. Молимся за молодь, яка стоит перед выбором життєвої дороги, керуючися святом Духа Святого, яна здолела принять разумные и правильные решения. Тебе просим, Выслухай нас. Молимся про заступництво святого Архангела Михайла во всіх інтенціях, які відправляються свята Імша, але так само просим про його заступництво, оборону всіх людей від небезпечної хвороби, за всіх хворих, за всіх лікарів, а так само за помилуй. Тебе просим, Выслухай нас. Молимся за нас, удельников этой святой Мши, как мы завсёды слухали голос Христа и верно тривали в Его любові. Тебе просим, Выслухай нас. выслухай, Боже, молитвы Твоему люду, и учини, как выбранные Тобою слуги плённо выконывали свое посланництво праз Христа, Пана нашего. Аминь. Встать нам поживой, наш ангел мастер притула славы, да еле достигла у сердце своим, любовью святою проводит наш Бог. Иисус разгоняет надеи
мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Бог, Ты просит дари святкуючего Костела, я помоги подаровал великую радость, и приведи его на вечное счастье в небе, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим имя подякуем Пану Богу нашему. Бога века и справедливо. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Праз ахвяру свайго цела на крыжы Ён завяршыў ахвяру старага запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збаўлення, сам стаў святаром, алтаром і ягнём ахвярным. Таму адкупленае чалавечества ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усилен. Небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вершине, благословенный тот, кто приходит в имя Пана, Госанна на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, освяти гэтыя дары, рассолью Духа Твоего, каб яны сталіся для нас целом и крывёй нашага Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдал сябе на муки, узял хлеб и подяку Табе складаючы ламаў и раздавал своим учням, кажучы: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynom po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце i picie z jego ўсе, bo гэта ёсць kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dzieля odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Гэта вялікая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего пришествия. Wspominający śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, achwieruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękujący, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий забрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Благослови его в любови разом с Павлом нашим братишком, бискупом нашим Тадеушем и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надійного воскрешення, і про всіх, хто в Твою ласку дійшов з этого світу, і дозволь йому бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебя, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечном, у єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее бранником, со святыми апостолами, со святым Архангелом Михайлом и усіми святыми, які справедливо подобалися Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса
Христа. Raz Chrystus, Chrystowi u Chryście, Tobie Boże Ojcze Matówny, ujednać Ci Ducha Świętego, usiałaszana na nich chwała, razu się jak i wieczny ja. Amen. Nazywają się dziećmi Bożymi i nimi zjawiają się, a możemy przekazać Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwa Twoje, bądź wola Twoja, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego szczeconego daj nam siodnie, jak puści nam prawiny nasze, jak i my odpuszczamy winowaty naszym, i nie uwodź nas u spakusu, ale zbaw nas od złego. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas od dużego złego. Daj łaskawa spokoju dni naszych, da pomoże nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowania do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władarstwa i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokoj покидаю Wam, supokoj mój dаю Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, a darycie go supokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Supokoj Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. Передайте ближнему знак супокою. Jaki lecz na siebie, taki Cielu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki miałeś na siebie, taki Cielu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki miałeś na siebie, taki Cielu, a daj nam spokoje. Boż Baranek Boży, boś той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony, ja poklикany na wieczeru Jahowую. Panie, ja nie warty, jak Ty uważasz dla mnie, ale скажи только słowa i będzie ozdrowiona dusza moja. Nasza opiekuna, wyjaśniony, prosimy
Там услыхал мне Божьего над нами. Час я, Отец Бог, гневно нас карает. Счастлив мати, Парадуна має. Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, який Ты отналил сакрамент нам вечного життя, и приведи его до хвалебного воскрешения образ Христа Пана нашего. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам оборони, супер спокуси і властах злого духа, огонь на круші, м'якає возніший вам Бог, а ти, князю войска небесна, могутностью Божий, силу пекла шатана і інших злих духов, які нас угодушують, пошліться. Бо завсёды постанови, Ославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь похваленный, всеми прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Panie Jezu Chryste, присутный среди нас на Святейшем Сакраменте, приходим, как просить Тебе в наших интенциях, которые носим в глубине своего сердца. Хочем доручать Тебе все интенции, чтобы была справлена Святая Мша, так само молиться за тех людей, которым мы обещали свою молитву. Просим Тебе про заступництво Матери Наисвятейшей этого витания. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, zmiłuj się nad nami, Syn Jakubicielskiego Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, zmiłuj się nad nami. Świętая Trójca, Matki Boża, zmiłuj się nad nami. Świętaya Maryna, Marysia za nas. Świętaya Bogorodica, Marysia za nas. Świętaya Panna nad Pannami,
молися за нас. Маті Христова, молися за нас. Маті Костьова, молися за нас. Маті ласки Божої, молися за нас. Маті пречистая, молися за нас. Маті беззаконная, молися за нас. Маті непорочная, молися за нас. Маті невинная, молися за нас. Маті наимилейшая, молися за нас. Маті наицудовнейшая, молися за нас. Маті доброй рады, молися за нас. Маті Створителя, молися за нас. Маті Створителя, молися за нас. Она наимудрейшая, молися за нас. Она хвалы годная, молися за нас. Она прославленная, молися за нас. Она могутная, молися за нас. Она ласковая, молися за нас. Она верная, молися за нас. Люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня праведная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Ружа беспечная, молися за нас. Вежа Данилова, молися за нас. Верозности спаной, молися за нас. Золотые виновне, молися за нас. Арказова веку, молися за нас. Брама небесная, молися за нас. Зоркова вишняя, молися за нас. Оздоровление крови, молися за нас. Прибывать грешных, молися за нас. Сутяжальница заслушанных, молися за нас. Установа христиан, молися за нас.
молися за нас, королева пророков, молися за нас, королева апостолов, молися за нас, королева мучеников, молися за нас, королева верных знатцов, молися за нас, королева панов, молися за нас, королева всех святых, молися за нас, королева без греху первородного зачатая, молися за нас, королева неба святая, молися за нас, королева рожаница святого, молися за нас, королева семьев, молися за нас, королева супокою, молися за нас, королева свету, молися за нас, Баранку Божий, як ти яреш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, Баранку Божий, як ти яреш на себе грехи свету, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, Баранку Божий, як ти явиш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. молися за нас, Святая Богородица. Красавица Божия, Царем Христовым, Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь над слугам Твоим тешиться крывавым здоровьем души и тела, а прославное заступництво Наисвятейшей Завсёды Панны Марии, моль ласку вызволить нас от теперешней рассмутку и жить вечной радостью, праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у нашей потребы не погружай молитв наших, и ради всякой злой природы, избавляй нас от суды, Панна благоверная и благословенная, упование наше, опекунка наша, утешительница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыном Своим нас заручай, Сыном Своим нас одаруй. Памятай, о Наисвятейшая Панна Мария, что николи не здарилася, как покинула того, кто до Тебе утекая, Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просить. К этим доверам натхненным до Тебе, о Панна над паннами и Мать нашая имкнуся, до Тебе прихожу, перед Тобою грешный плачу стою. О Мати Слова, не погоржай словами моими, а не почуй их ласково и выслухай. Святый Архангел Михаил, наш могутный заступник перед Богом, мы щиро дякуем Тебе за отриманные добродейства и просим о новых, с довером и живой надеждой. Ты наш опекун и помощник. Сподеемся на Твою могутность, добрыню и надзвычайную готовность подтримывать нас. Выслухай наши просьбы и приди нам на допомогу, коли мы будем моцно просить Тебе
i niezbędna unikać, zastupi się za nas przed Bogiem. Zastupi się za nas przed Bogiem. Archaniele Boży, zastupi się za nas przed Bogiem. Cudzie stworzenia, zastupi się za nas przed Bogiem. Kniazie najlepszy, Zastupi się za nas przed Bogiem. Оборонца закону Бога Створителя, Zastupi się za nas przed Bogiem. Одноуданник Божьего ладу, Zastupi się za nas przed Bogiem. Надежный Пана, Zastupi się za nas przed Bogiem. Pierwszy uszanowalnik Boga człowieka, Zastupi się za nas przed Bogiem. Chorąży Świętego Krzyża, Zastupi się za nas przed Bogiem. Rycerz Bogorodzicy, Zastupi się za nas przed Bogiem. Kierownik Niebiesnego Dwora, Zastupi się za nas przed Bogiem. Hetman Anielski Katraweł, Zastupi się za nas przed Bogiem. miecz, jaki karania zbuntowanych duchów, Zastupi się za nas przed Bogiem. odwieczny przeciwnik satany, Zastupi się za nas przed Bogiem. szanowalnik prawdy i pokory, Zastupi się za nas przed Bogiem. przykład kontemplacji Boga, Zastupi się za nas przed Bogiem. wzór modlitwy i ofiary, Zastupi się za nas przed Bogiem. jasiołka wśród góry spłakusów, Zastupi się za nas przed Bogiem. opiekunie pomierających, Zastupi się za nas przed Bogiem. dobrożyczliwy wiernik zasługą, Zastupi się za nas przed Bogiem. radwieśnik zbawienia, Zastupi się za nas przed Bogiem. pomocnik duszą czystowych, Zastupi się za nas przed Bogiem. prowadnik duszą na szlaku do nieba, Zastupi się za nas przed Bogiem. aniolie ochownik Kościoła, Zastupi się za nas przed Bogiem. opiekun Chrystowych namiestników, Zastupi się za nas przed Bogiem. obrońca stolicy chrześcijaństwa, Zastupi się za nas przed Bogiem. opora katolickich misjonierów, Zastupi się za nas przed Bogiem. duch, jaki służy usim, Zastupi się za nas przed Bogiem. wyratowalnik z niewoli, Zastupi się za nas przed Bogiem. sławny cudotwórca. Zastupi się za nas przed Bogiem. Modlę się. Wolot niebiosą i najlepszy obrońca duszą. Bo czekają błogosławionego plonu Twojego zastępstwa za nas i za wszystkich tych, kogo Ty chcesz одарить łaską. Niechaj nasze wspólne prośby za każdego z nas, za nasze семьи i parafii, za wszystkie wspólności, narody i увесь świat, i увесь Święty Kościół staną skrybycą Bożego błogosławienia na wieki wieczne. Święty Boże, święty mocny, święty niezmienny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty niezmienny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty niezmienny, zmiłuj się nad nami. Barani nas Boża, a ratuj i niespodziewanej śmierci, ścieraży nas Boża. My grzesznika, Ciebie Boga prosi, wysłuchaj nas Boże. Tajemnicu sakramenta, uchwalaj maszczyra Ciebie, tracić postanowienia Boża
rację, Bogu wieczna ku Trójcy, prosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wieczna życia, Duchu sztołat i parchowic, dawcu wieczna światła. Amen. Módlcie. Boża prac paschalny i ukrewnicu Chrysta, Ty jak kupiłsi ludzie, zachołaj nas prawo Twojej miłosierności, как мы неспинно згадуємо чудесницю нашого спавлення достоїча триматєвно, праз Христа Пана нашого. Amen. Славлю Pana, Bożym Ojcze, ognieje nas żywy, u sakramencie. Sławlю Pana, Bożym Ojcze, ognieje nas żywy, u sakramencie. Sławlю Pana, Bożym Ojcze, ognieje nas żywy, u sakramencie. Ognieje nas żywy, u sakramencie. Zastupnik święty nasz Michale, modlitwy darował Ci, ratuj ludzi zachwali, mocaju Boża jest zora zgrani. Zastupnik święty nasz Michale, modlitwy do Boga wznieśli, ratuj ludzi zachwali, mocaju Boża jest zora zgrani. Zastupnik święty nasz Michale, modlitwy do Boga wznieśli, ratuj ludzi zachwali,